Selamlar sevgili dostlar, hoş geldiniz. Yeni bir haftaya giriyoruz ve aynı zamanda 2023'ün Mayıs ayına, bahar ayının artık sonlarına girdiğimiz Boğa burcunun çok güçlü olduğu bir aya başlıyoruz bu hafta ile birlikte ve bir tutulma yaşayacağız 14 derece. Akrep burcunda aslında 14 derece 58 saniye, bu demek oluyor ki 15 derece Akrep burcunda bir tutulma yaşayacağız. Şimdi tutulmalar bizim hayatımızın döngülerini belirler. O yıl yaşanacak konular tutulmalarla belirlenir ve bu tutulma da bizim için çok önemli, her zaman olduğu gibi, çünkü hayatımızda çok önemli yerlerin işaretlendiği zamanlardır. Evet, tutulma tam olarak 5 Mayıs akşam saatlerinde 20.33-21.33 arasında tam olarak kesinleşmiş olacak. Uzun sürecek, yaklaşık 3,5 saat kadar sürecek bir tutulma. Hatta 4,5 saate kadar da yayılan bir etkisi var. En başta da onu belirteyim. Tutulma ne kadar uzunsa etkileri de o kadar uzun vadede hissedilir astrolojik olarak. Tabii ki önümüzdeki 6 ay etkilerini hissedeceğiz ama özellikle tabii 5 Mayıs ve civarında, ama bilhassa Mayıs ayı içerisinde çok güçlü etkilerini yaşayacağımız bir tutulma. Bu videoda bu tutulmadan bahsedeceğim sizlere ve Mayıs ayı içerisinde bizim için dikkat çeken önemli tarihleri söyleyeceğim arkadaşlar. Evet, Mayıs ayının böyle bir getirisi var bize. 18 ve 20 yıllık bir döngüyü tamamlayan bir tutulma evresi yaşayacağız. Boğa burcun ve Akrep burcunda olan tutulmaların aslında son Akrep tutulmasını yaşayacağız. 15 dereceye tekabül ediyor. 14 derece 58 saniye olduğu için. Bu bizim için neden önemli? Akrep kaotik bir burçtur ve derin konuları, derinde kalmış konuları ve yüzeye çıkmayı bekleyen bir takım önemli gelişmeleri hayatımıza getirecektir. Dünya, Türkiye kişisel olarak hayatlarımızda çok önemli olabilir. 14-15 dereceler burada çok güçlü etkiler alacaktır. Özellikle yükselen derecesi burada çok ciddi etki alacaktır. Doğum haritalarında Akrep Boğa yükseliyorsa eğer bu derecelerde ve uzun zamandır bir aksiyon, bir değişim bekleyen bir eğer kişiyseniz, şu an beni izleyen, işte bu tutulmayla birlikte, ki Ekim ayında da yine karşıt alanında Boğa burcunda bir tutulma yaşayacağız ve o tutulma ile birlikte sonlanacak, aslında tamamlanacak bir evre. İşte bu tutulma ile birlikte çok derin, önemli bir konunun tamamlanması olarak bir evre yaşayacağız. Şimdi 5 Mayıs'ta gerçekleşecek. Tam olarak tabii ki Uranüs'le dizilim, yani Güneş Boğa burcunda ve 18 derecede bir Uranüs var. Uranüs'le gelen her konu aslında diyelim önemli konularda bize şaşırtan, sıra dışı, düzeni bozan, yenilikçi, marjinal konuları getirir. Genel olarak da bizi beklenmeyeni bekle dedikleri tutulmalardan birini yaşayacağız. Çok önemli olacak, çünkü Mayıs ayının takip eden günlerine baktığımızda da o kadar önemli gezegen takipleri var ki şimdi onlardan da bahsedeceğim. Şimdi burada Boğa ve Akrep aksı genellikle parayla ve biraz daha gömülü kalmış kavramlarla, eskiyle. Çünkü Merkür retro arkadaşlar bu tutulmada, yani eski, geçmişte kalan konular. Biraz bizi arkamızda bıraktığımız yarım kalmış konuları da tamamlama olarak düşünebilirsiniz. Bu her anlamda olabilir. Bu aslında bir tamamlanma derken bir temizlik olarak değerlendirin. Çünkü Akrep burcu derin konuların köküne inerek adeta bir yarayı, bir artık sonlanması gereken çürümüş bir olayı diyelim ki köküyle birlikte alıp onu oradan çıkarmakla alakalıdır. Mesela bir ameliyat olduğunuzu düşünün. Bir hastalığın tamamıyla temizlendiğini düşünün. Artık bu da bizim için ileriye baktığımızda bizi daha refah düzeyi yüksek, daha kaliteli, daha yaşam standardı yüksek günlere doğru götüreceğini düşünebiliriz. Yani dönüştürücü etkileri çok yüksek.
Özellikle de buraya aslında dikkat çekmek istiyorum. Akrep dediğimiz zaman bize zarar veren her şeyden arınmakla çok ilgilidir. Orayı bırakmak, orayı terk etmek, bu bir ilişki, bu bir para, bu bir iş, bu bir genellikle hayatımızda istemediğimiz bir konu, kötü bir alışkanlık, her şey olarak değerlendiririm. Bunlar bir fırsattır. Akrep burcundaki, Akrep ve Boğa aksındaki bu tutulmaların dediğim gibi artık son evresini yaşıyoruz. Genellikle 18 ve 20 yıllık döngülerdir bu tutulmaların tamamlanmaları. Ve tabii ki 5 Mayıs'a denk gelmesi de bizim için önemli. Dünyasal olarak önemli. Uranüs biliyorsunuz etkili olduğu için Uranüs toprak, yani Boğa burcunda, ve Uranüs Boğa burcunda genellikle bizim güvenlik alanlarımızı değiştirici, sarsıcı etkilere sahiptir. Özellikle Uranüs'ün Boğa burcuna geçtiği zamandan beri yaşadığımız bazı krizlere, kaoslara bakıyorsunuz değil mi? Parasal, maddi kaynaklar olarak dünya üzerinde önemli ekonomik krizler yaşadık ve depremler yaşadık, doğal afetler yaşadık. Yine bu doğal afetleri tetikleyebilecek bazı tarihler olacak önümüzde. Özellikle de bir Asya kıtasını olabilir, Pasifik tarafında daha çok olabilir, bizim daha Güneydoğu Anadolu bölgemizde olabilir, Avrupa'da olabilir mesela. Önemli etkileri olacaktır. Bunlar hem kaotik bir süreçtir. Yani aslında akrep kaotik bir burçtur. Bir kaos önce çıkar ve o kaos içerisinde de bir düzen kurulur. Orada aslında her şey hayatımızda bir kaosla başlar ve bu kaosun içerisinde de bir küçücük bir harekette bir düzen kurmak için fırsatlar elde edebiliriz. Hani böyle değerlendirmek gerekiyor. Evet, zordur ama sonrası için bizim için daha önemli, daha geliştirici ve bizi düze çıkaracak aslında diyelim. Durumları hayatımıza getirecektir. Şimdi evet, 5 Mayıs'ta tutulmayı yaşıyoruz arkadaşlar, 15 derecede. Ve hemen ardından mesela 7 Mayıs gibi, artık 7, 8, 9 Mayıs gibi mesela çok daha kaotik günler bekleyebiliriz. Özellikle bize çok sürpriz yaratacak konular olacaktır bunlar. Çünkü Uranüs Güneş'le kavuşum derecelerinde olacak bu tarihlerde ve burada yenilikçi, daha önce denenmemiş, sıra dışı gelişmeler bekleyebiliriz. Hem dediğim gibi dünyada, hem ülkemizde, hem bizim yaşantılarımız, yani hayatlarımızda da özellikle tabii ki sabit grup burçlar buradan daha çok etki alacaklardır. Onu söylemeliyim açıkçası. Boğalar, akrepler, kovalar burayı birazcık daha dikkate alma ve aslan burçları dikkate almalılar. Bilhassa da bu burçların ikinci 10 gününde doğan arkadaşlar, mesela onundan sonra doğanlar işte, ve her burç içinde bu geçerli bu arada. Doğum haritalarınıza bakarak, eğer biliyorsanız tabii ki, bunu tespit edebilirsiniz. Evet, yine Mayıs ayı içerisinde mesela bizim için biraz daha olumlu gözüken 13, 14, 15 Mayıs tarihleri var. Çünkü Satürn-Venüs üçgeni var. Bu arada Venüs artık Mayıs ayı içerisinde Yengeç burcuna geçmiş olacak. Bu bizim için olumlu olabilecek, daha olumlu, bizi daha pozitif ilişkilerde, işle ilgili konularda, bizim yaşama tutunmamız, ilişkilerimizde bir takım sorunları aşmamız için faydalı bir günler olacak. Bu arada tam olarak 16 Mayıs'ta artık Merkür Boğa burcundaki retrosunu bitiriyor ve normal düz hareketine geçiyor ve Mayıs'ın sonuna kadar da Boğa burcundaki etkilerini sürdürecek. Çünkü hala Boğa burcunda seyrediyor olacak. Ve 17 Mayıs'ta Ay, Jüpiter, Kuzey düğüm Merkür Boğa burcunda, çünkü artık Jüpiter ayın 16'sında, yani 16 Mayıs'ta şans, fırsatlar gezegeni bizim için önemli fırsatlar getirecektir, birçoğumuza emin olun. Artık Boğa burcuna geçiyor ve böyle bir dizilimde olacaklar Kuzey düğümle. Özellikle şans ve fırsatlar adına kişisel olarak önemli etkiler olacak. Tabii ki şunu da hatırlatmam lazım. Yine Mayıs ayına geçtiğimiz günlerde, çünkü artık Plüto retro yapmaya başlıyor yavaş yavaş ve Jüpiter'le karesi, yani Jüpiter Plüto karesini yaşamaya başlamış olacağız. Özellikle mesela 18 Mayıs'ta tam olarak kesinleşiyor. Bu Jüpiter'in büyütücü etkisiyle Plüton'un dönüştürücü, değiştirici, bazı kavramları kökünden değiştiren unsurları getirecek hayatımıza. Zordur, krizlidir ama dönüştürdüğü zaman da
tamamıyla eskisinden çok daha farklı bir yapıyı, çok daha farklı bir sistemi artık o alanda, yani tabii bizim doğum haritalarımıza baktığımız zaman o alanlar burada nereye denk geliyorsa o alanlarda güçlü bir dönüşüm verecektir. Evet, 19 Mayıs'a geldiğimizde artık 19 Mayıs'ta bir yeni ay yaşayacağız. 28 derece Boğa burcunda. Boğa burcunun son dereceleri. Tabii ki burada Boğa burcunda doğan arkadaşlar ve aslında son 10 gününde, 3. 10 gününde doğanları daha çok ilgilendirecektir. Sevgili dostlar, burada bir yeni başlangıç yapma şansımız olacak. Evet, 20 Mayıs'ta artık Mars'ımız burç değiştirecek ve Mars Aslan burcuna geçecek. 20 Mayıs'tan itibaren hayatımıza çok önemli ve belirgin değişiklikler yaşamaya başlayacağız. Mars Aslan'a geçtikten sonra tabii ki şöyle bir döngü başlayacak. Mesela havaların ısınması burada birinci faktör olacak. İlişkilerde çok daha yoğun bir süreç başlıyor bu tarihle birlikte. Aşk, flörtler dediğimiz alanda tabii ki sabit grup bir burç. Oldukça inatçıdır, baskındır ve tabii ki burada yine Jüpiter'le Mars'ın da yine karesi olacak. Aynı zamanda tabii burada şunu da hatırlatmak zorundayım. Yine ayın aslında ilk girişinden itibaren Neptün ve Venüs karesi de mevcut olacak. Burada 20'sine kadar olan süreçte ilişkiler dedik, yani aslına geçince biraz ilişkilerde yanıltıcı, aldatıcı, kafamızı karıştırıcı durumlar olabilir. O yüzden çok iyi analiz içinde olmalıyız. Hem iş hayatımızda, ailevi konularda, özel ilişkilerimizde bunu unutmayalım lütfen. Özellikle 19'una kadar geçerli bir süre bu olacak. Evet, 21 Mayıs'tan sonra artık Güneş İkizler Burcu'na geçecek ve Güneş İkizler Burcu'na geçtikten sonra zaten otomatik olarak tüm hayatımız, enerjisel olarak her şey değişecektir. O bir atmosfer içinde olacağız. Biliyorsunuz bir seçim yaşanacak ülkemizde ve liderlerle de ilgili önemli bir aslında süreç olacak. Büyük bir yarış var. Bir iktidarda olma yarışı içerisindeyiz. Ve dolayısıyla da aslında akrebin bu dönüştürücü etkisiyle de çok önemli değişim ve dönüşümler. Ne dedim size? Köklü değişimler, köklü dönüşümler. Bir artık yapının çürümesi, yok olması, onun yerine yeni bir yapı inşa edilmesi gibi değerlendirin. Ve Güneş'in burada evet 21 Mayıs'ta İkizler Burcu'na geçmesiyle yeni bir düzene doğru böyle bir geçiş süreci, hızlı bir iletişim, bilgi trafiği söz konusu olacaktır. Evet, 28 Mayıs sonrası Mayıs'ın son günlere kadar aslında Güneş Satürn karesi yaşayacağız. Bu da zorlayıcıdır. Tutulmanın aktifleşeceği günler olabilir arkadaşlar. Tutulma etkilerini devreye sokacak günler olabilir. Gerçekten ciddi günler ki özellikle bunların arasında aslında 7, 8, 9 Mayıs da var ve Mayıs'ın son haftası da yine çok güçlü gözüküyor. Aynı zamanda 20 Mayıs sonrasında Mars'ın Aslan Burcu'na geçmesiyle birlikte bu döngüyü daha güçlü hissedebilir, yaşayabiliriz. Bu arada dakikalara bakıyorum. Çok hızlı anlatmaya çalışıyorum. Çünkü bu videodan sonra sizlere yeni ve Mayıs ayı ile ilgili farklı videolarda çekmek zorundayım. Çok yoğun bir gündeme giriyoruz gerçekten. Dünya üzerinde çeşitli olağan dışı durumlar, konular yaşayabiliriz. Çünkü dediğim gibi Uranüs isyanla ilgilidir. Tepki vermekle, müdahale etmekle, asilikle veya hakkını aramakla veya yeni bir konuya kendimizi adamakla çok alakalıdır ve tüm Mayıs ayı içerisinde bu ve buna benzer konuları hepimiz şahit olacağız. Hem dünya üzerinde hem de bizim ülkemizde, yani Türkiye'de de böyle çıkışlar yaşayabilir. Gerçekten krizli günler, çünkü Akrep Burcu'ndaki bu tutulma Türkiye'yi çok yakinen ilgilendiriyor. Burada liderleri aslında hedef almış bir durum var. Mesela dünya üzerindeki liderler arasında çok önemli gelişmeler bekleyebiliriz. Ülkemizde de yine liderler arasında önemli kah sağlıkla ilgili konular, kah bu rekabetin içerisindeki öne çıkma, geri düşme gibi durumlarda bir takım nasıl diyelim mücadelelerin daha farklı alanlara geçeceği, daha büyük sinyaller vereceği bir zaman dilimi olacak değerli dostlar. Gerçekten çok enteresan bir ve değişik ve hiç beklemediğimiz, bizi gerçekten sıra dışı konularda çok şaşırtacak sonuçlar
geleceğini söyleyebilirim sevgili dostlar. Tabii ki bireysel doğum haritalarımızda da yine özellikle başta toprak grubu burçlar olmak üzere, ki bilakis bunlar 16 Mayıs sonrası için söylüyorum. Tek tek burç yorumlarında bunlardan bahsedeceğim ama başta boğalar olmak üzere tabii ki Başaklar, Oğlaklar için çok inanılmaz güzel günler geliyor olabilir ki özellikle o günlerde doğanlar için bunlar daha önemli olacaktır. Yine mesela boğanın karşısı akrep, akrepler için de yeni bir başlangıç olacağını söyleyebilirim. Kovalar için, aslanlar için benzer etkileri hayatımıza getirecek. Aslında bir bakıma şöyle söyleyebilirim. Bu saymış olduğum burçları baz almayın. Çok daha global düşünün. Çünkü yaşadığımız mesela 2 yıl, geçtiğimiz 2 yıldan beri bu aksa tutulmalar yaşadık. Hayatımızda en beklemediğimiz yerde beklemediğimiz değişimler nerede olduysa işte bu tutulma oralara bir netice getirecektir ve bu burç bazında değil, herkesi, yani hepimizin yaşantısında önemli bazı basamaklar getirecektir. Faydalı da olacağı zamanlar olacaktır. Ben sadece olumsuz bakmak taraftarı değilim. Özellikle bir döngünün içerisinden çıkmak için başka bir döngünün kapanması, bitmesi, silinmesi lazım. Yani onun yerle bir olması lazım. O bizim kalbimizden, aklımızdan, beynimizden, her yerimizden gitmesi gerekiyor ki onun yerine yeni bir enerji gelsin sevgili dostlar. Evet, tekrar bu konulara daha lokal olarak bahsedeceğiz, döneceğiz. Burçsal bakımdan da sizlerle tekrar birlikte olacağım. Evet, Mayıs ayına sıkı bir hazırlık içerisinde olun. Çok sürpriz durumlar bizi bekliyor. Tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.